Видза оланныд, муса коми войтыр. Мам-бать менӧ шулӧмаӧсь Танюкӧн. Другъяс, ёртъяс менӧ нимтӧны Татьянаӧн. А ті кыдзи кӧсъянныд. Ме кӧсъя тіянлысь талун юавны: мый медся чӧскыдыс? Олісны-вылісны куим друг: кань, пон да кӧза. Быд рыт найӧ чукӧртчисны ӧта-мӧдныскӧд да дыркодь сёрнитісны, баитісны. Кань шуӧ: «Тайӧ светас нинӧм йӧлысь чӧскыдыс абу. Гашкӧ, шыр сӧмын чӧскыдджык лоас». Пон сылы шуӧ: «Но, но, вема лыысь нинӧм на чӧскыдторсӧ эг аддзыв». А кӧза налы шуӧ: «Вай энӧ пӧръясьӧй, другъяс. Та ладорас сӧмын свежӧй турун медся чӧскыднас вермас лоны. Быд рыт да зэв дыркодь тадзи вензьӧны куим друг. Вензьӧны, вензьӧны да веннысӧ ӧта-мӧднысӧ оз и вермыны». Кыдзи ті чайтанныд, мыйла? И мый медся чӧскыдыс тайӧ свет вылас? Став бурсӧ, муса коми войтыр.